Aña pasa e agencia Standard Poor's a presenta un relato hopi critico riba desaroyo economico financiero di Aruba. Tabata momento cu refineria Valero a stop su operacion. Awor Standard Poor's ta haci un analisis di e posicion di gobierno na momento cu inicia reforma tanto fiscal como social y busca crecemento economico. Un iniciativa cu tin cu haya forsa den cortamento di gasto pa logra stabilidad financiero. Despues di un periodo turbulento, Prome Minister Mike Eman ta bisa cu Standard Poor's a duna un evaluacion positivo. E agencia financiero Standard Poor's a confirma un evaluacion triple B plus y un proyeccion stabil pa proximo tempo pa Aruba. E evaluacion aki ta traduci den un prestacion adecua di gobierno, pero cauteloso cu cualkier golpi economico, si por yama asina. Ta resulta despues cu S&P a devalua e evaluacion di Aruba aña pasa. Gobierno ta bisa cu esaki ta danki na introduccion di diferente reforma y ahustacion social, segun modelo specifico, di un nacion chikito cu mester atende su propio reto, pero cu tin atencion di Standard Poor's. Standard Poor's, ayera tardi, a duna Aruba e rating di confirma su BBB Plus y a confirma e outlook como stable pa pais Aruba y a bisa como un punto central pa motibo cu Aruba ta haya e assessment positivo aki despues di pasa periodo turbulento y mi ta cita Standard Poor's: "The stable outlook reflects our view that Aruba will gradually reduce its fiscal deficit, which will lower its fiscal and external vulnerabilities." Standard Poor's ta constata despues di su escrutinio cu gobierno ta tumando paso pa reduci e deficit presupuestario. For di aña pasa a formula e compromiso pa na 2014 reduci e deficit caba, preparando e presupuesto di 1.350 miyon. E aña aki so, nos ta reduciendo caba e deficit cu mas di 100 miyon florin, cu ta un cambio hopi hopi grandi y ta trece nos na 4,6% di un deficit cu ta na 8% y ya pa otro aña yegando cerca di 3% y Standard Poor's mira esaki tambe como algo cu no unicamente ta conta pa awe, pero tambe ta conta pa aña cu ta bini. Prome Minister kier cu tin un desaroyo cu a hiba Standard Poor's na duna Aruba e evaluacion positivo aki. The government reduced its general government fiscal deficit to 5% of GDP in 2013 from 6.8% in 2012, largely through increase in government revenues. The government tax has pledged to reduce expenditure in 2014 and freeze them for over the next 3 years. Furthermore, esaki ta referencia na acuerdo di balance budget cu nos a haci di 350, cu ta confirma tambe den e presupuesto cu ta na parlamento na e momento aki y tambe den meerjarenraming cu nos a haci ya pa aña 2017. Ora e prome mandatario papia di reforma, e ta referi na ahustacion di fondo di seguro medico general, pensioen y AOV. The government passed major pension reform for its general pension system, AOV, which increased contributions and raises the retirement age to 65 over the next 10 years. E gobierno a tuma e paso necesario pa aumenta e ingreso di AOV y a subi tambe e edad di pensioen, cu ta stabilisa e fondo di pensioen aki di un forma sumamente importante. Standard Poor's ta observa cu gobierno lo aplica ahustacion pa fondo di pensioen di empleado publico tambe. Reforma cu lo fortifica fondo di pensioen den proximo aña, segun S&P. As a result, we expect the general government deficit to fall to 3% of GDP in 2014, where it will remain over the next 3 years. As a result, the gross general government debt burden is expected to stabilize at nearly 60% of the GDP. E conclusion ta cu Aruba ta tumando paso pa stabilisa e situacion financiero, reduciendo e deficit presupuestario, pero ademas ta reconoce esfuerso pa motiva crecemento economico. Stable outlook balances the recent deterioration in the government's fiscal and debt position, as well as the country's external indicators, with the expectation that the government is taking adequate measures. Si den dia aki e discusion ta den parlamento si e pasonan ku nos ta tumando ta bon òf nan no ta bon. Mi ta kere no por tin un mihor hues, un mihor instansia pa husga ku no ta nos mes, pero un instansia internashonal ku ta bisa that the government is taking adequate measures to reduce its fiscal deficit and the continued strength of the country's tourism industry. Standard and Poor's, ademas di rekonosé e stabilisashon di e situashon ekonómiko, ta duna krédito n'e kresementu turístiko eksponensial. E agensia ta tene kuenta ku indikadornan makroekonómiko pa duna un perspektiva stabil di kresementu ekonómiko. Kresementu ekonómiko na 2013 di 3.9%, kresementu ekonómiko na 2014 di 2.7%, kresementu ekonómiko na 2015 di 3.2%, kresementu ekonómiko na 2016 di 3.2% i na 2017 kresementu ekonómiko pa Aruba di 3.2%, pa motibu ku gobièrnu ta tumando e pasonan adekuá tantu riba tereno di su finansas públiko komo riba tereno ekonómiko pa por duna e konfiansa, estabilidat i empuhe na lokual nos a bisa ku ainda falta pa trese trankilidat, pa trese tambe e durabilidat den lokual nos ta hasi. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.